Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál hamutuk ho Diretora Nasionál Diseminasaun Informasaun halo enkontru ho Prezidente Asosiasaun Jornalista sira, hodi esplika kona-ba kada tinan governu nia apoiu ba Asosiasaun Jornalista sira, Tersa ne'e iha Palásiu Governu Dili. Ha'u halo enkontru, ha'u hamutuk ho Diretora Nasionál Diseminasaun Informasaun, DNDI. Ami halo enkontru mós ho prezidente asosiasaun sira, tantu AZTL, TLPU, UPJTL, ho mós Asosiasaun Rádiu Komunidade Timor-Leste nian. Tantu ida-ne'e ami atu esplika kona-ba oinsá apoiu governu nian tinan-tinan ba asosiasaun jornalista sira. Tantu durante ne'e nonu governu, aleinde fó mós apoiu ba rádiu komunidade, ba mós ba iha média sira, meius komunikasaun sosiál sira, konvensionál ho privadu, dijitál, plataforma dijitál sira. Governu mós, liuhusi Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál, fó mós apoiu ba asosiasaun jornalista sira, ne'ebé ohin asosiasaun haat, ne'ebé ohin mai simu hanesan briefing husi diretora, husi ha'u, atu bele esplika ba sira oinsá mak sira atu hato'o proposta. Governante ne'e esplika, kada tinan governu nia apoiu ba asosiasaun jornalista sira ne'e, oinsá atu fó kapasitasaun ba jornalista sira, no mós ba iha atividade hirak ne'ebé mak iha relasaun ho asosiasaun sira. I ohin mós ami halo avaliasaun ba iha asosiasaun haat ne'e. Tantu husi asosiasaun haat ne'e iha orsamentu 2024, sira, hanesan AZTL simu osan 10 mil, husi AKDTL, Asosiasaun Rádiu Komunidades, simu 6 mil e tal, husi UPJTL iha 7 mil, TLPU iha mós 7 mil, sira-nia apoiu governu ne'e, atu bele sira fó formasaun. Formasaun ba jornalista sira, kapasitasaun ba jornalista sira, no mós atividade seluk ne'ebé iha relasaun ho asosiasaun jornalista sira. Tanba iha enkontru ohin mós, sira relata katak sira-nia relatóriu balun hato'o ona, maibé presiza atu hadi'a. I mós husu para atu sira bele hato'o ona proposta foun mai para atu bele fó apoiu fali iha 2025, orsamentu 2025 ne'e. Tanba ne'e mak ami halo enkontru i sira hato'o katak sira-nia relatóriu 2024 nian mai ona, maibé ami sei hein proposta ba Orsamentu Jerál 2025 nian. Orsamentu ne'ebé agora governu prevee hela i sei fó ba organizasaun jornalista haat ne'e, para sira hata'o nafatin sira-nia atividade iha 2025. Asosiasaun jornalista sira ne'ebé mak eziste iha Timor-Leste mak hanesan Asosiasaun Jornalista Timor-Leste, AJTL, Timor-Leste Press Union, TLPU, União Profissional Jornalista Timor-Leste, UPJTL, no Asosiasaun Rádiu Komunidade Timor-Leste, ARKTL.